Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ilmend useggas amaynut 2025, nettmenni-yawen afud igerrzen, ncallah d win ad aɣ-d-yawin lehna, d talwit, d tegmat, d ṣṣeḥḥa. Ass-agi-ni, abrid-nneɣ toujours ar tmurt n Leqbayel, ar zzman n Ccix Muḥend Ulḥusin. Ass-agi-ni, ad wen-d-nawi kra n tedyanin yeḍran di teswiɛt-nni, tidyanin, bien sûr, ḍerrunt ula d tura. Tadyant tamezwarut, ay atmaten, isem-is Ṣṣber ijebber. Ihi, cci, aṭas n medden i yessufeɣ si leɛqul-nsen. Ama sɛan-t, neccfen, ama xuṣṣen-t, ttnadin fell-as s ujeffel d leḥrara. Yiwen uẓawali ifka yelli-s i wayeḍ d agellil am netta. Yiwen umerkanti di taddart-nni yebɣa tameṭṭut-nni. Iruḥ ɣer baba-s, yenna-yas: "Snebru-d i yelli-k ad tt-aɣeɣ." Yerna yeɣwa s yidrimen. Syin akkin, iruḥ wergaz ar uḍeggal-is, ar as-iǧabay tikerrafin d tsebbiwin. Di sneɛmal tɣaḍ-it yelli-s. Yelli txeddmeḍ-as akka, terniḍ-as akka, winna ur yefhim ara. Yeqqar-as: "A dda leflani, tebet leɛqel-ik. Ayagi yakk d-teqqareḍ ur yelli wara. Yelli-k s yiman-is, leɛmer i yi-d-tru yes." Teggra-d liḥala, mkul yiwen akken i t-id-yerẓeq Rebbi. Nekkini d aya i yi-d-yefka. Teẓriḍ qqaren medden: "Itteẓẓel ḥedd aḍar-is ilmend n tlaba." Ma d amɣar yesneɛmel, yelli-s tegzem tasa-s. Mačči d ayen ara yeǧǧ. Almi taggara yenna-yas: "Lfayda i d-yeqqimen ala berru, ad as-tebruḍ i yelli." Aḍeggal yugi. Argaz yesgurbel-d yelli-s, yekkes-as-tt-id i wergaz. Iɣil mi d-yewweḍ ɣur-s, yeqqim cwiṭ, yuɣal yefka-tt i umerkanti-nni. Yeddem wergaz iwumi tt-ikkes, iruḥ ɣer Ccix Muḥend Ulḥusin, yeḥka-yas tadyant, yenna-yas: "Anɛam a ccix, aḍeggal-agi-inu d aɛdaw n Rebbi, izzenz nnif-is s yidrimen, yefka tameṭṭut seg yiri-w. Tura a ccix, yeqqim-iyi-d ad nɣeɣ neɣ ad mmteɣ, neɣ ḍebber fell-i." Ccix iwala lbaṭel d lbaṭel, maca timenɣiwt tesɛebr-itt. Yenṭeq Ccix Muḥend, yenna-yas: "A leflani, ṣṣber ijebber, tasusmi texdem leqher. Ur yezmir lɛebd ad yexdem deg useggas ayen ara yexdem Sidi Rebbi deg yiggas." Nnan-ak après ur d-tezzi ara ddurt, wissen d acu i s-ifka Rebbi lehlak i umerkanti-nni, yemmut. Tayeḍ nnaḍen, qqaren-as win yerwan yexdeɛ Rebbi. Yiwen nnaḍen iḥerrem-it baba-s. Dɣa iruḥ ad icki i Ccix Muḥend Ulḥusin. Yeqqim ala s-iḥekku. Yeqqim ala s-iḥekku. Tamaṭ nnaḍen llan sin yezbiren, la ttḥurruyen, isefraraxen, la ttellin deg imawen-nsen, ɣur lwaldin-nsen, i wakken ad asen-fken ara ččen. Akken ifuk wergaz awal, yezzi ccix ɣer isefraraxen-nni, yenna-yasen: "Ay itbir, ḍleb di bab-ik, ur ṭṭalab ara di baba-k." Argaz-nni yenna-yas uqerruy-is: "Ccix ass-a yelha-d d yifrax-is, ur d-irri ara akk lbal-is ɣur-i. Ad as-ɛawdeɣ." Yuɣal-as s awal, ccix diɣen yeqleb ar yitbiren, yenna-yasen akken i sen-yenna déjà. Argaz iɛawed-as ula d netta taḥkayt-is, tikkelt tis tlata. Yuɣal ccix yezzi ɣur-s, yenna-yas: "Ay amehbul, ad k-qqareɣ akka deg ṣṣbeḥ, mi as-nniɣ i ufrux, ḍleb di bab-ik, mačči di baba-k, ur ṭṭalab ara di baba-k, yak d kečči i yi-d-lhiɣ. Tura a mmi, ruḥ ad tinigeḍ, ad tḍelbeḍ zzher-ik, mi d-izzi useggas, tuɣaleḍ-d ɣer da." Iruḥ wergaz yunag, yuɣal iferreǧ-d Rebbi fell-as, yekka di trika n baba-s, ɛeddan 3 iseggasen. Igga Ccix Muḥend, iseqsa at tmurt-is, yenna-yasen: "Amenḍer a leflani?" "Anɛam a ccix, tura bxir i yella, ur yeẓri wara akk d acu yesɛa." Yenna-yasen: "Dɣa yelha, syin akkin-a init-as ad d-iruḥ ɣer da, syin akkin-a init-as ad d-yaweḍ ɣer da." Mi wwḍen ɣer tmurt-nsen, nnan-as i winna. Fkan-t-id am win d-indekwalen si tnafa. Yeddem azekka-nni kan iruḥ ɣer ccix. Yewweḍ yenna-yas i ccix: Yenna-yas ccix: "A leflani, ayen deg wasmi truḥeḍ ur d-tezziḍ ara ɣer da, yak nniɣ-ak uɣal-d." Yenna-yas: "Anɛam a ccix, leɛfu, ccḍeɣ aṭas, yak teẓriḍ, am akken qqaren zik lemtel, win yeṛwan yexdeɛ Ṛebbi." Yerra-yas ccix, yenna-yas: "Ruḥ a mmi, semḥeɣ-ak akka i lmend n wawal-agi." Tura ad nekcem deg kra isefra, yenna-ten-id ccix f leḥwayeǧ-agi akk i s-iḍerrun akka. Asefru amezwaru, ala lqut i ttalasen. Cci, yeqqar ccix, yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi i temɛict kan, mačči i lǧur neɣ d tnefcic. Yenna-yas ccix deg wawal-is: "Am win yettalasen, am win yettwalasen, am win yettalasen, am win yettwalasen, ala lqut i ttalasen, am win ikerrzen." Yeqqar diɣen: "Am win ikerrzen, am win ineqqcen, am win yettaǧwen, ikennucen, yiwen akk i ten-ittɛeggicen." Tadyant nniḍen, qqaren-as kečč ay amrabeḍ. Yenna-yak, yiwwas yiwen uqbayli d yiwen umrabeḍ nnuɣen ɣef wakal, ruḥen ɣer ccix Muḥend i wakken ad ten-ifru. Yenna-yasen: "Kečč ay amrabeḍ, ur d ak-bɣiɣ ara messu, kečč ay aqbayli, ur d ak-bɣiɣ ara ddeɛwessu, kini ur bɣiɣ ara ad ssuɣ i liman-iw yir usu." Tayeḍ nniḍen: "Anef xir ad nseɣ i laẓ." Ma d lxeṣmat, mazal-iten la ttcaraɛen f yiman-nsen. Mi uɣalen tikkelt nniḍen, yenṭeq ccix ar Sidi Lḥusin, ar Sidi Ṛabiɛ, yella din, yenna-yas: "A Ccix Lḥusin." Yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "Ɛuhdeɣ Ṛebbi, anef xir ad nseɣ i laẓ, wala ad ččeɣ abazin uleẓẓaẓ." Ma d lxeṣmat-nni mazal-iten anda i ddan iẓẓullen, uɣalen s amixṣem tikkelt nniḍen. Armi yenṭeq yiwen deg-sen ar ccix, yenna-yas: "Nruḥ-d i tikkelt tis tlata i wakken ad aɣ-tefruḍ." Izzi ccix ɣur Sidi Lḥusin, yenna-yas: "Yella leqlam?" "Anɛam a ccix, yella." "Aru," yenna-yas Ccix Muḥend. "La ttnaɣen medden f tmurt, ur ẓrin ḥedd wi tt-ilan. Nekni nella deg-s ala lqut, nettat bab-is d sselṭan. I nekni taguni lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan." Akken i d as-slan lxeṣmat-nni, yenna-d akka, lxeṣmat-nni bdan mkul yiwen yeqqar i wayeḍ: "Tamurt-agi fkiɣ-ak-tt." Amrabeḍ yeqqar i uqbayli: "Tamurt-agi fkiɣ-ak-tt." Aqbayli yeqqar i umrabeḍ: "Tamurt-agi fkiɣ-ak-tt." Asmi ur bɣin ara sin ad awin akal-nni, rran-t d lḥubus ɣur Ccix Muḥend U Lḥusin deg uzemz n 23 si meɣres 1884. S wayagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit. Ɣer tufat.